Утекенен эфирга сонуннар студияга Татьяна Филиппова. Саха сиригер огай магай кибер буруй оңруттан. Ола бетер куяр сетимигер тарганар соконная соғжайлардан қарыстыр, өйдетер сырдатар өле салғанар. Санаттақа тустақ тарайын 2019 сылтан өлелер. Бүгін түмігі тахарар төгірік остолгай өле қамытын көрдірүйтін білістілер. Контролдур оргаттар ехетіндер биттерінен тустақ айгағы буруй оңру көрдірүйте лаппа ула аппыт. Онан ыытылар өлені саңардар надатын ыйдылар. Юэрек министерісті бетігер информационнай кутталас оқ болу урокторын берерге әтейіні келдерділер. Бүгін киберпреступления циклын егер тегірік остол болыр, ол тегірік остол ады киберсталкинг оғылыр істергерден, тегірік остол кенеттен беге видеоролик презентациялық тақпыт, ол видеоролик оғылырғы тәріптерге оны тұстақ жаңы тұғылақ болу ден әрінебет. Кинкорака 6 номердегі маршрутный автобус окружной шоссынан сылжар болуға. Бұл сирек құттала соғы качествыны солар национальный бірайекетінен үрімін әтілер. Бұл тұхынан транспор, онда сол қағайысы батын салалтатын салаячы Василий Андросов. Амбросов етіндерді. Ол күрдік сарсыңғатан 6 номердегі автобус барыта 17 тоқты бұлғата арян ағыға. Үрімін кәнне 4 километр 200 метрі ұсталақ сол 4 балағаланына. Қаз бір дейтін тұрата 3 метрі 15 сантиметрдағы. Мирней районыгар Светлайттан сүлжік әрге дерек күхінгі солынан темир көлі сұрытын сәтінне 17 күніттен сарсыңаттан көңілі өқтірі. Бұтығынан бейге ханал бұтығар Мирней районын жағалтада ехдімдерді. Тұстағы жағалы бүгін тағардылар. Мұз ұстырыйттан сайды сүйіс сылағы бұланы ден бірайек үлелен сағалабыда. Саңа сүйрен республика бары ұлыстырын керекті. Уехали улухуга столетний план развития брая команда такален улхан корсюхи болла. Эхиль республика были дях сюй сила боларын иднен бу брайек и кренча сюрбек кисылга олыққа кирехтах. Улевит солты тэ бум леген тох бас билин атче ден саланар бас тэгумит. Бас билин атче ден ту кими, ту бас билерей. Хюй сила нарай тутер ту бас бил битей кихи. Билеген ту бас билерей тох он ол кихи кими. Холора, жандар, глава болар, учтов болар, аға бағылыға болар, етер, джейкерген бағылыға болар. Уапсая отып пес кіттачы мұғынна. Улу сарасын электриттен тәрілтелер көқтеғылы хәттірі салаячылары болан, үс хаманда қарақсан 10-ю кәпсетей бүхітінен үрелен сағылатылар. Винка, квадрат, лопата, след, печать, прибор, костер, карта, чертеж, окно, линия. Супер, Эдер специалистары Ильдархан Айсен Николаев әйеті. Бұрайек түмігінен уапсастыба уапсай жолурын көндірер документ оңғылықтақ. Валерия Залдарева, Александр Адамов, Саха телевидениеті, Үйе білу. Чекускай коракка 12 здоровья национальный кенгерия ұйтылда тұрар. Кенгерия суапсастыба здоровья тігар, она пандемия кемігер здоровья харыстабылын әйгетігер тұғланар. Бұл сыллағы тәрәйін научный программа тігар қазда сыты бапруғы көріқтірі. Үксе коронавирху ұтары үләғананыға. Манны істәйтші бұғытнан кем бағалақ күттіін сөп. Тәрәйін сәтенне 19 күнігердері очный-заочный қалыбынан ұйтылдар. Бастыгатын болар, бұл конференция, бұл рынок қайын әме бол батаған, бұл сен тепчетей бол бұтын үрдінен онлайн, онна очына бұғытынан болар. Ол үрдінен өлген білеген, ол қайдақ дұробияға солталағын, бұлығылар қайдақ қайыларын тұстырынан көпсет еқпет. Татта ұтык көлігер Иннокентий Баяров салаячылақ әр жон түмсүйті бағынай қағайысты бақытының салғағыныгар субботу нүктерейді. Бұтығынан келер сюжеттен білсен. Георгий Матананов бұйыл қыстатар сүйөйден ақсанын әлбетен қотонын кәңеттерге сорымуд. Салғағын күндөйін тұтутығыр осқолаға біргі бөремет уолаттары кәлін көміліс бүттер. Оттон ансамбылға біргі ұлдырты барыстыра бір әркен муастатын долбұрығын оңыр бұттар. Бұ сырыға ұтық көл әр жонын түмсүйтіттен гире аняатчылар кел біттер. Уолаттар түліпеннен соғытанлар үйерағай тұрабын. Оғанық әр жон түмсүйті бүгін түліп әмбараннар, әйек өлі лейкәлі бітті. Қотан тұтта өтдері үйінде нестен
Сохочи верю вала, манне тюет кей гелен камилэхэ ведер. Ону таханан это икки мэн бу кюдюдим, кюдюдим таварын ике гелен эсэби алта кей вала нилюли хиджабыт. Бэм хоутан нилюэдим болар, манна ый ямараттан ордук хиджим эвде була. Утюхилэ дьер. Асадыттан кей хэнгэлэ тэр солу булбаппын. Георгий Иванович был сайын куран болан ванна ойуру ота туран кахангытағыр до койуд оттан бүтбүт. Оттан кыхын сағаланыдыгар тымдылар түхен бербекке идэхе өлөрүүдө мусылыыда эми атақтанбыт. Быхатын әттәққа тұғы қаһастыватынан жарықтынар кейі күнін жылын аттарынара айылғаттан быхатшы тұтылуқтағы. Бүгін бейеттен кенеха бұ қотонуғар әтеем мостатын. Мостатын оңыр хаджабытын әтеем долбұрықтыра. Бейет тұғы ергер олар ойданлар осайынан біз сүйе асиде өтпаттанны қолуыра. Вот она, Чурапчы улуға лоқтоқ көгілігіне өйір программаға 2-ті ғон әтті сылтан көқтөқті күттір. Сыллата саңаттан саңа бір егі толқойдан, номну ағуын түйет торыма олыққа керді. Онын жон олығы тұпсығытығар олық болыр. Бір егіктір сүрінден тұпсаран оңыруға, онына өйірі қайгетігер ананалар. Маны тағынан нәхелектерге суол улыста уата күлу пөрімеуіне арас кивердер ұу ететі сетімен оғылар. Чопчене легер и китунче субъекте лака беге без проекта олока келер была нахпут по пуми программатна окордох гражданской хери памятник крюляхен Карл Маркс усатен туга пешеходный тротуар он рахна ванна уличное освещение он рахна ванна тон керулю скверен беге ме благоустройство тон рахна ванна буа йлгы культурный ремонт көрөтөн буланынар. Быйыл жыл бытаран аммалар муңкага койтан тагыслар. Алтан нэхелегер болбут күйтүлөк муңкага биге устар бөлөк бытсыртта. Быйылгы муңкалаган улуска санитарны ирдебиллери тутуган тереленне. Алтан нэхелеген улактактыра эме бурдебили тутуган эбелерегер тагыстылар. Сер быхытна нэхелег ытыккыр жагаха муңка салаячыта Михаил Дечковский күйлечите булдуттан күндүлүүрүгер көрдөйүдүттен сагаланна. Мен төрдөн татакка муңканы же айттым нэхелегке. Быйыл бу үч күн бүтүн балыкты эже буй. Дахин үч багай тагыста балык бар. Субукурдук алтандар сылаа үтүүгө соңустан муңкалааны териеллер. Ол курдук касаме күн устата күөллерин уларыта сылжан балыктыылар эбит. Быйылкы туу кендиги улаган күөллөр каябыт, тоойдукта муус нахар адан калы жеммит. Ыраазы бу улаган күөллөрдөн агалаадыбыт. Тубуна багар биреме тоона деринне тагыбер бар. Эми ари туук күөллөрдүн кайме хайыкпыт дейт. Олоқтоқтыр бұйыл көк балық мешік ғынна ең астыналылар. Үс күннәк балықтағын кәдіне 300 чәкә көлі ұлбыттар. Бүгін басы үйгімі ағарлы. Екі күн көтінен мен де олоқ. Үйтім апыда ұлды болу әдемі. Негәлі? Алтаннар бүгін әбелері күнділі әбіт көміз қытырықты ақтарынан өттік қараланан үлгі тұтырдынан тарқастылар. Лия Яковлева, Михаил Юмшанов, Сахателі бейнеті, Амма. Сунтар улуғығыр армияға барачылар кампаниялары тәрәхінді әқті күйтілдар. Улыз военкома Игор Данилов бәлетерінен сылтан сыл олаттар сұлуыспалы барарға моральный психологический білімдері тұпсын ер. Эдер Джон профессиональный білімді әқтір, соппар бірапта әқтір балары өрдер денкен етті. Биллерин курдук сорох ыңырылаачылар исүө сүрөх тымыр карах ырыларынан онна араз эшеилер содуларыттан сулууспалыр болжоктору көхүөн бийтер букатын токтуун сөп. Призывник күнүгер келбит улаттар сулууспалы барарга белеммит толлубаппыт дилдер.
Бүгін андай дуга илинен арас оңғығу аян тутан тахары күне білетінер. Бүгін ЮНЕСКО түріттен меткүнін күтті сетімнәқ. Саха сірігер тарбағар таланнақ мастырдар, уыстар балар. Оны тәңесі білен үліхуячілер сыллат әлбейлер. Кенілер жарықтанар хэнд мейт көріңнері мелджі улар яр кәңейір. Мен ханы ықпар ханнык бағар кейеға айлғаттан түгірі оңырон тахарар жоғырдақ. Сеп, ол гынамбаран үксе жон оны умнан кебеевет, онна мен таланым хоқ, мен туыда тавапын, тоққа дентерейім соқтен, қайдар онлык тоққа керен қала бітті, рамкаға дек қағып. Ол гынамбаран, хим бір жартын иққанады. Сеп, онна бастатын тұран көрдек қанады, айыға тоқ надатын, айыға тоқ интерейінлейін. Ол тоғыр арас жарығы бару болан көрек қанады. Қолыбыр ұруғыдан, ду, ұллан, дуын күйлен, әбетер қолыр бұмен кәлбетін көрдік әмен кейпсеннен да. Бүтін Россия тағы громчы дені аттағы әдір толыр ашылар онна аптардар көректерін 5 бастың кітта ашытын ұртытығар Сақа Сириттен Парасковия Варламова ұмысуыра кербіті. Үрі күреген финала Москваға түрек ғорқа культура кенігер болан асты. Төрдісті күлін ұтылар әдір толыр ашылар көрестерін бұйылғы сүрін номинациятынан фолк музыка жанры болбыта. Күрекқа опсайы әтті 11 региондан 200-тен тақса фолк музыкант күтті бұта. Жүри бұхарытынан кайылағынан Москва облағаттан сылжар Куинтфолиум группа аттанна. Умсураны конкурска бирге төрөбү тубая музыкант, продюсер, моксоллар ыры автора Семен Чинянов арыллан элжесиртта. Опыт тогото ылындым, жан катактандарын туттарын каптарын көрөмүн токкара үйрөндүм. Мастер-класс кагырттым, фестиваль көрөлдүм. Осанан сырдагы чезик тамнактык асты дек канады. Кин коракка бүкіндерге қаллан лаппатымныйда, күнін жылы кәтен көрәчілер, неделі ұстата мұңғытан салғын температурата 39 градус кәтиеға ден ехтіндерелер. Кин коракка әлбәғ жет ұлалыр болан, туманнақ болуға. Оттон бұ ұйға дойды үрдінен температура 5-7 градус үрдік тұруға. Республика кейін өттігер ақсыныға көрдері орта температураны қуғары соға. Манан сақылы сонуннары түмікті бүн, әтенге болын, кірсе қадері.